e amata ai o koukou goa la. Ia. O le amio foi o le mea nei o le fautasi a oo ina umi te i au toe migoi mai luma le taumui lau pa fana amata loa lava ma le tuuga. Ia la lau taufai feosofi uma mai sa uma e ono o le tuuga i le matau atu ia o lo o pei o lo o i luta vaa uma la i uta o lo o i luma nei sa uma la vaa la i uta o le telefoni o le Vainuu faatasi ai ma le tolotolo o le Tolotolo o Tamauli. La ua alu ane le itu i uta a lea foi o alu atu ia sa ia pito i tai le Litorina ia faapea ai ma le Apia Maroon o lo ua pito i tua taupalasi laitiiti i tua sa ia e lua ae foliga mai o sa la i luma la o lo o i luma le telefoni o le Vainuu. Foliga mai o le telefoni o le Vainuu na le vave o le oso o luma o le telefoni o le Vainuu. Tasi lea mea o lo o matauina pea i le tuuga nei sa uma lava tuuga uma lava le sa lea o le telefoni o le Vainuu na ona pa le faga i luma loa. Masalo o se meokia faapitoa lava le ape foi faaoso. Ioe. Ah, toeitiiti lava motu ese le telefoni o le Vainuu a Basiliega i le taimi lenei. Faisi motu i luma, motu i luma le telefoni o le Vainuu i le taimi lenei. Lea ua see ese mai mai sa ia e lima o lo o agai atu i tua. Masalo o le tuuga lena lea ua i luma nei ia le telefoni o le Vainuu, ua motu ese uma lava le telefoni o le Vainuu. Ia mai le taumua o le tolotolo o le Tamauli. Lea o lo o taumafai atu le tulaga lua, o soo atu ai ma le Apia Maroon, soo atu ai ma isi sa lea o le Litorina lea pito i tai o lo o taufai palasi mai tai. A o lo o faapea foi ona taumafai ane i uta lava i le lei numera tasi le sa le afioaga o Salua Manono ia le tausala o le Vasaloloa. A ua fai si palasi mai tua o le sa lea o leoleo, le malu o Malo, le malu o Samoa, ua fai si palasi mai tua, ae foliga mai o le tuuga lava ia i le taimi nei, e le o matua iloga ona faapea ua mautinoa, o lea faatoa amata le tuuga. Lea faatoa tau tea ese ma ma le La lo i luma, lo i luma pea le telefoni o le Vainuu Vasiliega i le taimi lenei. Lo i luma pea le telefoni o le amata na maua ane le taumua o le tolotolo o Tamauli ia le taumuli o le telefoni o le Vainuu. Na ua i luma, na ua ala atu ua solo atu i luma le tolotolo o Tamauli. Ia tolotolo Tamauli i le lane number 2, le lane lona lua na o lo o tauva ane ai. A o lo o i luma pea ia le telefoni o le Vainuu. Telefoni o le Vainuu i le lane number 3. Po o le lane 3 lea o lo o agai mai ai. Ia a o lo o a faapena ona tausinio mai tua isi sa e fa o le tatou tuuga le afiafi nei. Tuuga mataina lea ua i ai nei le va o le tolotolo o le Tamauli mai Salelologa le sa tasi mai Salafai ia ma le telefoni o le Vainuu mai Faleu Manono i lea ua tau faitau tutusa atu nei le pito lava i luma sili laitiiti lava le telefoni o le Vainuu. Masalo pe afa fautasi o lo o i luma ai le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tulaga lua lea o lo o tauva nei nei ia Pauli ma le tolotolo o le Tamauli. Ia na pii mai loa lea i le numera 3 le sa lea o le malu o Samoa. Malu o Samoa. O le, ae matautia faiga leoleo. Ia, o le, o le. Lea o lo o tutolu mai nei, toeitiiti lava pae mai le taumua, o le sa o le malu o Samoa o lo o aloina e leoleo ma le aufaigaluega a le Tinei Mu, ia i le taumuli o le tolotolo o le Tolotolo o Tamauli. Tamauli. O lo o finau mai ai le malu o Samoa le, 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 le numera 3. A o lona fa o lo o taumafai mai ai ia le tausala o le Vasaloloa mai fale, Mai Salua. Salua Manono. Ia. A ua fai si palasi atu tua o sala e lua o le Apia sa o le Maroon Apia Maroon ma ma le Litorina. Litorina mai Toamua. Ia. O lea o lo o faapea, o lea foi ua toe tala le va, toe tala le va o le, o le telefoni o le Vainuu ma le tolotolo o Tamauli a Vasiliega i le taimi lenei. Ma lelei lava. Ia, lea ua toe mamulu mai i luma le telefoni o le Vainuu. Ia, o lo o faapea ona taumafai mai pea ia Pauli ma le tolotolo o Tamauli i le tulaga lua. A o lelei lava le vaai atu lena i luga i Ia. ia le ia taua Jerry Brandt lea kapiteni mai nei o le o le sa nei o Faleu Manono, o le telefoni o le Vainuu na na tu lava i luga o toe fesuiai manataga ia po ua toe i ai ma sina malosi faaopoopo la lena ua toe ugai Ioe. laitiiti atu ai nei. Ia lea la e foliga mai ua toe afa fautasi ai foi pe a lea Lea ua mua ai le motu atu ai telefoni le o le telefoni o le Vainuu. Vainuu mai le taumua o le tolotolo o le Tamauli o le ala. la ua pipii ane i ai ma le sa la o leoleo. Ia, le malu o Samoa. Na ua pii ane lona taumua i le tolotolo o Tamauli, a o lea ua motu mai i luma le telefoni o le Vainuu, matua siva lava Leiataua i le taimi lenei, luga o le vaa a Vaasiliega. O le fesili, pe lava le malosi. Ia. O le auvaa e malosi, tau lava i le tini, o le auvaa lena. O tau fai atamamai uma e alo le foe, a o le fesili tele lena, pe lava le malosi. E mafai ai ona faatumauina le tuuga. Foliga mai ua latalata i le afa fautasi ua maua mai ai e le malu o Samoa ia le tolotolo o Tamauli. O le matai o uafo o le tagata lea o Asuao a Junior Vaalotu, kapeteni o le sa lea o leoleo ma le ofisa o Tineimu. Lea ua alu ane, lea ua maua ane ia le taumuli o le sa o le tolotolo o Tamauli mai Salelologa. Manaia le tuuga Vasiliega, se tuuga matagofie le tauvaga o lo o fai nei le afiafi nei ina ua pa le fana ae oso i luma le telefoni o le Vainuu, soo mai ai ma le tolotolo o Tamauli. Maui o le manatu o le tulaga lea i ai o lo o tulituli uma e sa nei ia le tolotolo i manu ina ia oo atu i o ua i ai le fautasi ua pasi i luma. Aua o le faiga lea o lo o i ai nei e le Komiti o le faaiuga o le sa e muamua i luma ae oo atu i o i Mulinuu le tolotolo i Mulinuu ona tuu lea o le avanoa ae toe omai i tai isi sa e taamilo atu ai. Sue mai lona auala i le pito i tai. Pito i tai. Lona uiga la o le sa lava e muamua pito i uta a sosoo ma luga o ala foi lele i gakai o le Vaiveku, ia o le sa la lena e tuu i ai le avanoa pe afai e muamua i o. Ae vaai atu Vasiliega o le silasila atu ia o lea ua pipii mai lava le malu o Samoa i le tolotolo o Tamauli o lo o fai pea la finauga i le taimi lenei. O le tulaga lena o le tuuga lea o lo o i nei e le faigofie i le taimi nei i le matau atu o lea ua tau fai loa uma e kapiteni. Ia. Le fia maua lava o le tolotolo o Mulinuu. Mulinuu. Ia ona mapu loa lea i ai ona palo loa lea agai i le tini agai o i le Fai si mamao atu i tua o, fai si mamao atu i tua o sa ia o Apia ma le Little Ia, ua fai si sa mamao atu i tai. Ia, ma le sa lea o le tausala o le Vasaloloa mai Salua Manono. O lo o taumafai mai pea le tulaga tolu le matau atu i luga nei ia le sa lea o le malu o Samoa, a o le sa lava ia o Manono o lo o i luma nei i le taimi nei, soo mai ma le Tamauli mai Salelologa, ia ma le sa lea o le o lo o pipii mai foi i ai Le ia ma malu le o Samoa. Samoa. Ia ua fai se palasi atu i tua ia o le tausala o le Vasaloloa mai Salua Manono ma sa ia e lua le afioaga o Apia ia ma le afioaga o Toamua. Afa fautasi lea o lo o mua ai le telefoni o le Vainuu, o lo o va ai le telefoni o le Vainuu, ia ma le sa lea o le tolotolo o le Tamauli mai Salafai, Salelologa. O le va foi lea e i ai le tuuga e le o te manatu e le o le va lea o le tuuga e le oo atu i Mulinuu. O lea lava e le o faapea o se tulaga mautinoa le tuuga i le taimi nei, e le i taitai le tuuga. Ia, e le i taitai. Ia, o lea faatoa tau oo mai i gatai o Puipaa. Ioe. E le faatoa tau oo mai i gatai o telefoni i Puipaa. Peitai. Ia, e le i taitai le tuuga. Ia, a o le va lena o lea o lo o i ai nei. O le tele lava o ape foi na faaoso mai sa nei, o lea lava e sau ai le amataga a si tamai vavae ape pe faaoso mai le ape faaoso. O lea lava o lo o tulituli mai e le, e le tolotolo o Tamauli ia le sa lea o Faleu Manono le susuga ia Leiataua ma le telefoni o le Vainuu lea o lo o i luma lava i le taimi lenei. Manaia o le tuuga. Ioe, se tuuga matagofie. E tau fao nei le toatolu lava lea o sa ia e tolu pe a i le matau atu. Ia ona ua fai si palasi atu tua o le tele o sa. Ia a o le matau atu i le taimi lenei, ia o lo o taumafai mai pea o le a foi foliga mai ua toe momotu mai i le tulaga lua e le sa o le tolotolo o Tamauli ia le taumua o le malu o Samoa lea o taumafai mai i le tulaga tolu. A o lo o i luma pea, o lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu. O lo o i luma pea, silasila atu lena i le telefoni o le Vainuu, o lo o pito lava i luma. Sosoo mai ai le tulaga lua lea o lo o taumafai mai ai ia le sa lea o le afioaga o Salelologa, le sa e tasi mai Salafai. O lo o alu pea le tuuga a sa nei e tolu i le afiafi nei. Alu pea le tuuga a sa ia e tolu le pito i luma mai lava le amataga, lea lava o lo o oo mai le taimi lenei e tau tulisuli atu le tolotolo lea i Mulinuu. Lea ua foliga mai ia ua a, motu atu i tua le malu o Samoa ia mai le tulaga lua le tolotolo o Tamauli. Ia a o lea lava o lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu i le taimi lenei le susuga Leiataua Jerry ia ma le Sa o le tolo o le telefoni o le Vainuu mai Faleu Manono. Tulaga lua atu ai ia le tolotolo o Tamauli, le Susuga Pauli ma le auvaa lena le sa e tasi mai le motu tele i Salafai. Tulaga tolu ia le malu o Samoa o lo o aloina e malu o le Malo ma le Pulega o Tinei Mu. Lau vaai atu Maui i le tu a Pauli pei a e le o popole. Ia. E matua lelei lava e makago i le foeuli o le o le a foi lele o le fautasi e le iloga lava ona fai ni agataga foi lele o vaai atu ia le ia taua Terry Brunt ia ma Asua foi lele Junior Valotu le vaa lea o leoleo a la ua pei sisiva a lea ua makamaka lelei atu lava ia Pauli ia o la e kūkū lelei lava ma pei e makamaka. Faaleo migoi foi lea a. Ioe. Ia, lea la o lo o silasila atu i ai le malu o Samoa, le sa lea o le malu o Samoa, ia lau te vaai atu i ai la e malosi ai le auvaa. Ai lelei le aloga o le foe. Ioe. O le isi lea mea na te vaai atu i le tuuga lenei, lea ua oo mai i gatai o Puipaa. Ua i gatai o Puipaa. La faasolosolo atu i Toamua, e leai ma se auvaa foi lea o lou vaai atu pei e pisi se foe. O lo o ai lelei le foe. Manatua o le tuuga lenei, ia o lo o faapitoa lava mo foe Samoa. Ioe, foe laau. Foe laau. Foe laau. Pau lava le foe laau e tau lautele ia le lau o le foe. Ioe. Ae o le foe sipugi, faatoa fai la le tuuga lena i le Aso Lulu. Aso Lulu lea la fai ai le ta o le 7 i le taeao. E vaavaai atu lena i le telefoni o le Vainuu, o lo o i pito lava i luma le telefoni o le Vainuu. Tulaga lua o lo o taumafai mai ai, taumafai atu ai le sa lea o le afioaga o Salelologa, ia ma le tulaga tolu, ia lea o lo o taumafai atu i ai Ia le sa lea o malu o le Malo. Malu o le Malo. Ia. Ia o le vaai mai i luga i le drone foi lele le masini lea pue mai luga i le vakeakea. Ia vai le kukua pau pe la makamaka le koseki. E le o migoi tele Pauli e fe o ngā o ia i le taimi lenei. Ia o pei o faailoga afai lava o silafia le kapeteni le malosi o lana auvaa. Ia, o lena lava. Toa lelei, la e toa lelei lava. A ou te manatu, afai ae e toe migoi atu, a la e malosi le sa Telefoni, ia. Faleu Manono, le telefoni o le Vainuu. Ia ona faigata foi lea. Ioe. Ia ua o la e o lo o siva pea le ia taua i le taimi lenei le agai atu i luma o le sa o le telefoni o le Vainuu. Ia ua fai sina mamao atu i tua o isi sa e tolu Vasiliega. Ou te manatu o le taumafaiga lea a le sa o Faleu Manono, le telefoni o le Vainuu, ina ia motu mamao i luma, ona fuafua loa lea o le vaega o Apifoe e malolo ai, lakalaka atu Pauli ma le folofolo o le tamauli toe faaoso. Pei o laikia lena lea ki vaai atu. Ma le taumafai atu le tuli le Ia tulituli le tolotolo le Mulinuu. Ioe. A ou te manatu foi i le sa lea o leoleo, le malu o Samoa, o lena lava e malosi foi sole. Foliga mai ua leva ona kolegi le sa lea o le malu o Samoa. Manaia le taumafai a malu o le Malo ia ma le Pulega o le Tinei Mu ia i le latou sa lea lea tulaga tolu mai. Lea lava o lo o alo mai pea. A lea o lo o i luma pea, lo o i luma pea ia le sa o le telefoni o le Vainuu, le susuga ia Leiataua Jerry, ia ma le sa o le telefoni o le Vainuu mai Faleu Manono, lea o lo o i luma pea i le taimi lenei. Masalo po o le 2 i le 3 fautasi o lo o i luma ai le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o Tamauli mai Salelologa. Lea ua taulatalata mai lava i gatai o le Vailima. Ia ua i gatai o Vaitele. O Vaitele. Lea ua taulatalata mai lava i gatai o Vaitele le tuuga o lo o i luma pea masalo po o le 2 i le 3 fautasi o lo o i luma ai nei le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o Tamauli mai Salelologa. A ua fai se palasi laitiiti atu pe lua foi fautasi o lo o va ai le tolotolo o Tamauli ma le tulaga tolu o lo o taumafai mai ai le malu o Samoa, ia ma le tolu foi i le fa fautasi o lo o va ai le tu tolu lena, ia ma le tulaga fa o lo o taumafai mai ai le tausala o le Vasaloloa mai Salua i Manono. A ua fai se palasi atu i tua o Sala e lua, le Little Rita mai Toamua, ia ma le Apia Maroon mai Apia. Manaia le tuuga, manaia le tulaga o le tau, ia ua sua foi le tai i lenei vaega o le afiafi. Talafeuga tonu ia ma le taimi ua amata ai le tatou tuuga. Lea ua oo mai gatai o Vaitele, Ia, o lo o faapena lava ona finau mai sa nei e tolu i luma, a ua mamao mai lava i luma ia le sa o le telefoni o le Vainuu. Pei lava ona faafofoga mai pe a ma le 3 i le 4 fautasi lea o lo o va ai le tolotolo o Tamauli. Telefoni o le Vainuu lea o lo o i le tulaga muamua. O le tulaga faafesili lava lena pe mata Mea lea o lo o tatou vaai ai Maui. Ia. Ua fai si umi o poleni foi ia sa latou. Ia ma ua masani foi ia auvaa latou e alu le latou tasi. E fua la i le tulaga foi lele o le malosi o lo o i ai. Ia ma le koega upu foi lea faga uma loa, faga uma le malo. O le a lava le malo. Ae fua foi e le kapiteni, ia luuma luuma fosi le malosi, ae toe maua mai e le kamauli. Ioe. Pei la o lena foi la e fetuunai ai metotia. Ia la foi ua avatu pei tau vavae mai foe a le telefoni o le Vainuu. Pei e alu alu tau koma laitiiti. Ia tilotilo laia po ua lakalaka mai le taumua o le tolotolo o Tamauli, ia toe tu foi ia Leiataua toe faaoso atu i luma. Ua fai si mamao i luma o le telefoni o le Vainuu i le taimi lenei. Ia, ae sao ai lau tofa Vaasiliega, lea e matau atu lava i le tolotolo o Tamauli, ia, o lo o e pei e faaleo faaleo gaoia lava ia Pauli ma le taumafaiga mai o le sa o Salelologa, le sa o le tolotolo o Tamauli i le taimi lenei. Pei lava e foliga mai o ape foe a ia na amata ai, ia o lea lava o lo o alu ai i le taimi lenei. Ia, o le tulaga lena o le tuuga pei ona maimoa mai ai le tatou atunuu, le tolotolo o Tamauli lena pei ona outou silasila atu i ai. Ia, a o lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu. O lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu, o lo o toa lelei foi Pauli ma le auvaa. Ae afai ae toe maua mai e le tolotolo o Tamauli le telefoni o le Vainuu, matua to lava la lou pulou ia Pauli ma le Vainuu i le mamao lea o lo o i ai nei, ma le fuaga foi lele o le tulaga o le tuuga. O la foi ua i ai le avanoa ia Leiataua e pule ai ia i luma e fita i uka, tali i uka makau, tali i tuagavale, fua mai vaa ia o atu ua. Ona o la ua mamao i luma. O la e mamao i luma. O nai vaa foi la ia e mulimuli atu, ia pei lava la e alo o le fautasi, o e alo i le mea o le vaitafe, i le mea o le tatafe mai o le au lea e alo mai, e avatu mai foi. Ia pei o la e tui e le malosi le alo o le malosi o le tatafe o le vaitafe. Ua mamao atu i tua isi sa Vaasiliega i le taimi lenei, ua tau le iloa atu. Ioe. Ia. Ia, o le tulaga lava lena i le fesili i le tapenaga, o le malosi o le auvaa. Ia. Malosi o le auvaa. Ae lata ita lea vaai atu foi lele i le tuuga. Ia, e atonu lava e i ai nisi suiga mulimuli mai i se taimi. Ua fai si palasi atu tua i le tulaga tolu o lo o taumafai mai ai le sa la o le malu o Samoa. O lo o aloina e leoleo i le tulaga tolu. Tulaga fa, faapena foi o lo o va ai le malu o Samoa, ia ma le sa la o le afioaga o Salua Manono, le tausala o le Vasa Loloa. O lea e matau atu Faasiliega i le taimi nei, e le o i ai se suiga i le va lea o le telefoni o le Vainuu ma le tolotolo o Tamauli. A, le o i ai se suiga, o lea lava o le tulaga lea na sau ai. Ia ae se i tatou mataitu pea, a, pe sao ai lau fetalaiga, pe tumau pea le malosi, pe tumau pea le malosi, aua o lea e tulituli mai lava le tolotolo lea o lo o i Mulinuu. Manaia o le tau i le taimi lenei, a Maui, pei ona maimoa mai ai le tatou atunuu. Manaia le sa lea o le telefoni o le Vainuu o lo o pito lava i luma. O la ua vaavaai atu pei o la ua tau malolo, e alu alu toe tasui laia o le apefoe, pe tau mapu laitiiti ua tau silou laitiiti lava. Ia ona toe faaoso foi lea pe a latalata atu le sa lea o lo o i le tulaga lua o le tolotolo o Tamauli. Ae ou te iloa ua toa Leiataua, Terry Brunt ma le, tolo, ma le telefoni o le Vainuu. Ou te manatu foi o le sa lea o Faleu ua masani. Ia. Fai le si pito i uta lava la e taumafai mai ai le pito i uta ia le tolotolo o Tamauli. Lanu samasama, ia lanu paepae lea pito i uta. ia o le telefoni o le Vainuu. Lea pei ona maimoa mai ai, telefoni o le Vainuu, tasi o sa ua leva, taumafai mai pea i tausaga e tele ua mavae, seasea ona misia sana tuuga. Lea lava o lo o taumafai lava le afioaga o Faleomanono faatumau pea ia lea foi anava taua i le motu o Manono, le taua o Taugafautasi, taualuga ai faigamea o le fua i tausaga uma. Ia lea lava o lo o taumafai pea, taumafai pea. Tele foi tuuga ua faapea ona faiaina ai i le sa lea o le afioaga o Salelologa. O le a iloa la i le aso pei ona fai atu, o le auvaa lava e malosi. Manatua o le tala lava lea lea ua saunoa ai le tele o kapiteni o auvaa nei, o le malosi, e fua lava i le malosi. E pine o le tala o le faamatalaga lea vaa, aua lea sa tatou maitauina i le malu o Samoa. Manatua o le taimi muamua lea ua toate, ua alo ai e latou se fautasi, peitai, manaia ia o le amataga maina o le sau a le malu o Samoa i le tuuga i le afiafi nei. Ia, lalo maimoa mai pea tatou atunuu i le tuuga i le telefoni o le Vainuu o lo o pito lava i tele ia le tuuga. Lalo le o toe mamao foi ona latalata atu lea i le tolotolo i Mulinuu. O le tolotolo lea o lo o tulituli atu uma e sa uma nei o le tuuga. Ae masalo o le tulaga lena i ai ua tolu fautasi faasolo i le fa fautasi o lo o i luma ai le telefoni o le Vainuu mai le tulaga lua le tolotolo o Tamauli. Ia ua fai si palasi ma o tua o le sa la o le malu o Samoa o lo o taumafai mai ai ia leoleo ma le Ofisa o Tinei Mu ma le tulaga fa o lo o taumafai mai ai ia le tausala o le masalaloa mai Salue Manono. Ia ua fai si palasi atu i tua matou te le iloa po o ai o Tuulima ma le tulaga ono o le Apia Maroon ma le Litorina mai le afioaga o Toamua. Ia, E sao lelei lau, sao lelei lau saunoaga lau fetalaiga Vasiliega. E alu alu lau pe ua tausui le ape foe a le tolo a le telefoni o le Vainuu a pe ua tausui mai le latou ape foe ina ua mamao mai luma. A lea ua vaai atu i le susuga ia Pauli ua amata ona tui. Ua amata ona siva mai ia Pauli i taimi nei ona o lea ua latalata atu le tolotolo i Mulinuu. Ia, ou te manatu foi o le metotia foi lena o lo o tofu le kapiteni, e fua foi le kapiteni latou i le malosi o lona auvaa. Aua e pei ona silafia, ia, e naunau foi le kapiteni ae fua lava i le malosi o lana auvaa i le tali mai. Aua e le aoga le fai atu foi lele e 10 kope, a, ia ae palasi le isi foi ae kalalaukasi e le palasi uma i lalo foi. O na toe taofi ai le sosolo o le vaa. Pei la o le tulaga lena lea ou te matau atu ia Pauli ia faapea foi le susuga a le ia Taua, o lo o fua lava agai i le auvaa. Fai ma kau koma laitiiti, toe kau faaoso. Ae pau lena le mea lea ou te vaavaai atu i o ia Pauli, ia o la lava e foliga o la e toa lelei lava. A ua faigata ona ou te iloa ua faigata ona toe maua mai ia se avanoa foi o sa uma la e tolu. La e pei o tua, ia o le malu o Samoa, o le tausala o le Vasalaloa, o le Apia Maroon ma le Litorina. Faigata ona toe maua mai se avanoa i le tulaga muamua o le tuuga. Aua o lea Lava sa ia lea ua i luma o lo o fai le la tauiliga i taimi nei. Ia o le telefoni o le Vainuu ma le tolotolo o Tamauli. Tulaga lena o lo o i ai le tuuga o le ua amata foi ona tau vaavaai atu foi lele le o lo o nisi o vaa foi o lo o faapea ona maimoa ai le toatele o le tatou atunuu. O lo o maimoaina nei tuuga, tele foi ina poloka ai a tatou mea poeata. Ia, a o le tuuga lava ia i le matau atu i le taimi nei, ia, o lo o i luma pea ia le telefoni o le Vainuu. Tulaga muamua, masalo po o le lua i le tolu fautasi, o lo o i luma ai le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o le Tamauli mai Salelologa. Tolotolo e Mulinuu Vasiliega i le taimi lenei. Vaaia foi le faatupulaga o le mamalu o le tapuaiga i le tatou atunuu. Ia lea o lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu. Lea la. lena ua manino ua pai mai le tuuga i le tolotolo i Mulinuu i gatai tonu lava o le Vaaifetu, a o lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu, 2 3 fautasi pe a o lo o i luma ai le tulaga lua o lo o taumafai mai ai ia le sa tasi mai Salafai le tolotolo o Tamauli ma le tulaga tolu ua palasi mamao atu lava foi i tua le sa lea o leoleo. Ia le masalo lava maui le mea lea e fai atu ai le malosi, masalo lava le malosi lea sa i ai i le amataga a le malu o le Malo i leoleo. Ia lea lava gafaga uma mai lava le amataga. Ioe. Ia lea la uma loa le malosi lena lea ua amata ona fai atu i luma. A o lea e tumau lava le malosi o sa ia e lua, le telefoni o le Vainuu ma le tolotolo o Tamauli. Na foliga mai ua kākā mai kai e pauli le taumua o le sa o le tolotolo o Tamauli, ua amata ona foliga mai ua tau sau tau tulituli mai, ua tau faaitiitia le va o lo o mua ai le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o Tamauli i le Lea ua tulaga sau, lua. lea ua sau agai i tai le Lea tolotolo ua o Tamauli tā mai Masivega. tai le itu i tai o le telefoni o le Vainuu, le taumua o le tolotolo o Tamauli. A la ua ka vaai atu i le kumukumu mai o luga o apitagalu gatai o le Ioe. o le vaai fetu. Vaitau, ia, i le toatele o le tatou atunuu, ia, o lo o faapea ona tapuaia le tuuga i le afiafi nei. O lo o i luma pea le, tolo, le telefoni o le Vainuu, o lo o i luma pea le telefoni o le Vainuu, ia, ae tulaga lua mai ai ia le tolotolo o Tamauli, lea ua oso mai agai tai ia le tolotolo o Tamauli e sue mai ai sona auala e tulituli mai ai le telefoni o le Vainuu i le afiafi nei. Peitai ane, ia, o le va lava lea na sau ai le amataga, lea lava o lo o faatumauina. Mai lava i Faleula ina ua pa le fana, e le toe tuua lava le ia taua. Se avanoa, ioe. Telefoni o le Vainuu se avanoa lana pa le fana sau loa lava i luma. Lea lava la o lo o tumau ai pea le tuuga o le taimi nei. O lo o tau talatala laitiiti mai lava. A la foi e pipii mai lava i ai ma taumafai lava ia le Mauli e toe tolotolo o le tulituli mai. Tamauli mai Salelologa e tulituli mai i le tulaga lua. Lea ua matou ua tatou i gatai o le o le 2AP. Ia o lo o faapena lava ona tumau. Ioe, pasi mai ma le vaaitau, ia ma le faleaiga o le Sales. Ia, o le maimoa atu. A lea ua oo le, le tolotolo, le telefoni o le Vainuu i gatai o le 2AP i le taimi lenei. O le suiga lena la ta vaai atu, faigata ona oo atu i tua ia a tatou mea pueata e iloa ai le tulaga 3 ma le tulaga 4 ma le tulaga 5 ua faisi mamao atu lava i tua o sa la o le tuuga le 3, 4, 5 ma le 6. A o sa ia e lua lea o lo o tatou taumafai pea e tulituli atu ona e foliga mai o sa lava la ia e lua o le a saili ai le siampini ia o tuugafoe Samoa o fautasi I le e aso lenei, 2026. Ia lea ua pasi mai le 2AP, pasi ma gatai o le fale faamasino ma le Yacht Club, ia le, tolo, ia le telefoni o le Vainuu. Ua le o toe mamao se taimi ia taunuu le telefoni o le Vainuu i le tini, ia o lo o tulituli mai pea foi e Pauli ma le tolotolo o Tamauli le sa e tasi mai le motu tele i Salafai. Ia ua fai sina nimonimo atu i tua o le vaai e tatou fautasi e, e fa ia o lo o agai mai le pito i tua Vasiliega i le taimi lenei. Salo a a faaupu le tuuga lenei, lea ua manino nei, o le kalegi a la ia Alofoe, o lea lava e ia Manono le tomai i le aloga o le foe. Mai lava i le amataga e oo mai i le taimi nei, pau lava le mea o lava le malosi pe a. Ioe. O le fesili foi lena o lo o fesiligia ai le sa lenei o Salelologa, sa e tasi mai Salafai, tomai ua agavaa, ae pe o lava le malosi, o lava le malosi. Pau lava la o le taleni lava a Aiga i le Tai, a. Ma e pei e tau agai se fesili i le tuai ona oo atu o le tolotolo o Tamauli i le amataga o le tuuga. Tuai na, na alo atu i nei ua tutū uma fautasi toe alo mai loa. Pe le lava, pe le tele lena malosi ua toe alu. Toe alu le aloga Le aloga aku nei, alu aku le lava se kemiga koma ai. Ia, la ua leva ona faatalitali mai ia le sa lea o Faleu Manono. Ia, Aiga i le Tai ma la outou faafofoga mai, o lea lava e vili le telefoni. Ioe. Gagatago atu lava, ii, tali mai loa ma le tagata ua maua le telefoni, vave, emo lava o le mata. Tolotolo o Tamauli, lea o lo o taumafai mai pea i le tulaga lua. O lo o siva pea le iā taua Vasiliega i le taimi lenei, mai lava le amataga i Faleula i le taimi na amata na pa ai le fana e oo mai lava. lava i le taimi nei, o lo o tumau pea le malosi o le telefoni o le Vainuu, tapuaiga a Aiga i le Tai, le afioaga o Faleu, ia, i lo outou sa lea o lo o i luma i le tulaga muamua i le taimi lenei. Faatumulia luga o le taligalu i le mamalu o le tapuaiga a lo tatou atunuu, ia aemaise ia o le tapuaiga o sa ia o lo o tausinio i le afiafi nei. O le isi tulaga le suiga ua ta vaai ai Maui, e le mafai ona ta vaai i se isi o nei auvaa uma e lapoa se tino. Ioe. Tele lava o tupulaga, tele foi o fanau aoga pe a, pe ona mo tele lava o fanau foi lea 20 tausaga, lalo ifo le 20 tausaga, taugamalosi. E seasea se tagata foi lele alovaa o lo o i ai nei e lapoa. O lona uiga, o lea ua matua fili faapitoa mai lava, aemaise la o afioaga nei o afioaga toatele. Ioe. Sa le lologa o le matua toatele lava o tupulaga. Toatele tupulaga. Faapena foi le afioaga o Faleu Magogo, masalo o le afioaga pito sili lea toatele ia tupulaga o Faleu Magogo. Ia faatasi ai ma le sa lea o le matou pitonuu, ia o le lau o le Saualii ua le toe sau i le Puiai Magogo. Ia tasi lena nuu toatele foi, faapea foi ma Salua, tasi lena pitonuu toatele le tupulaga. O lona uiga, o le a la le toa laitiiti, le laiti o tino o tamaiti, laiti tausaga, ae a toatele, e le o ona tagata la le filiga e fili mai ai Tumau pea. Lona E uiga vaai atu isi ae tulai mai isi tupulaga. Lona uiga gana vaai tele a le nuu gana fia pai a le sikareti i le nuu o lea kamatiki. Ia alu ese oe, alu ese oe ma le vaa. Aua foi la toatele, toatele la e sauni mai. Ia le matou matau atu lena i luga nei, la ua silasila mai ai le atunuu. Ia o le sa lea o le afioaga o Faleu Manono. Faleu Manono. Ia o lo o taumafai mai pea le tulaga o le taofiofi lona tulaga muamua. Talo ua le toe mamao lava o atu i le kolokolo o le eleele fou. Ae faigata ona toe mautinoa pe toe maua pe leai. La ua vaai atu ua feaveai mai lima o Pauli o ia ua fai si palasi laitiiti atu lava i tua masalo po o le 2 i le 3 fautasi o lo o va ai le taumuli o le telefoni o le Vainuu mai le taumua o le tolotolo o Tamauli i le tulaga lua. Ia ua fai si mamao atu ko le iloa le tau le iloa atu i luma nei ia sa ia Manaia le tuuga i lenei afiafi. Ia, maimau e pe ana faapea e o la e e finau mai foi isi sala i tua ua tatou iloa atu, ia ae peitai, ia ua mamao atu tele i tua. O le titi lava oo mai le tolotolo le lele fou ia taumua fautasi o lo o i luma o le tuuga le telefoni o le Vainuu tulaga muamua ma le tulaga lua o lo o taumafai mai ai ia le tolotolo o Tamauli mai Salelologa i Salafai. I le tulaga lua o lo o palasi atu tua lava o le tuuga ia isi fausala e fa ia a le vaai atu le i uta o le matua faatumulia o le toatele. Tua faatumulia luga o le taligalu i le tapuaiga a lo tatou atunuu ia i le fautasi i le afiafi nei, aemaise le tapuaiga i latou afioaga ia e i ai o latou sa ia e ono tutuu i le afiafi nei i le tuuga fautasi. Ia ua vaavaai mai foi ua amata ona lafoia ia ata atu o le pogisa i le gataifale o le taulaga nei o Apia. Ia ona o le tuuga e fua lava mau i le sua o le tui o le tai lea na fai mai nei le tuuga. Ia pei o foliga lena sa vaaia le susulu o le la, a lea talafatai nei, a o lo o manino lava le maimoa mai uta, manino foi le tilotilo atu i Fautasi ma le tulaga o lo o i nei le taumua o le telefoni o le Vainuu, le telefoni o le Vainuu i le motu mai Manono, mai Faleu Manono, o lo o i luma pea o le tuuga, 2 i le 3 Fautasi o lo o taumafai mai ai i le tulaga lua, ia le sa e tasi mai Salafai le afioaga o Salelologa le tolotolo o Tamauli o kapiteni mai ai ia le fetalaiga a Pauli Ivan. Ia ua palasi atu lava i tua le tulaga 4, tulaga 3, 4 ma le 5 ma le 6. Ia isi sa uma la o le tuuga. Ia, masalo lea ua oo tonu mai lava tuagatai o le fale ia alii amau. Ioe, ia, o lea ua tatou taunuu mai tonu lava ua Tatou taunuu i le taunuuga i le nofoaga e tini i ai. Faatumulia ua e silasila atu Vaasiliega i luga o le taligalu. Tumu le tatou atunuu i le tapuaiga ia o le tuuga fautasi i le afiafi nei. Ia, o le maimoa atu lena i ai i le tulaga o le tuuga e pei ona oo mai gatai tonu lava ia o le tolotolo i le eleele fou ia le tulaga Telefoni o le Vainuu. Muamua o le tuuga i le taimi nei o lo o i luma ai ia le telefoni o le Vainuu taumafai mai ai le tulaga lua pe lua tolu fautasi o lo o i luma ai mai le taumua o le tolotolo o Tamauli i le tulaga lua ia ma isi fautasi e fa o le tuuga o lo o fai si palasi atu i tua tala lava ka oo mai isi gatai o le Tuaipi pe a ia foliga mai ua manino le tulaga muamua o le tuuga a vagana se vavega ua toe taofi ua tu le telefoni o le aloaga foi ae le vaavaai atu lava i luga nei ia ma le tele foi o O le tulaga lava lena o le tuuga i lona taunuuga. Ia e faamalo lava i tapuaiga foi a le tatou atunuu, aemaise o afioaga e pei ona i ai nei o latou sa o lo o tausi i o lenei faamoemoe, le sa mai le afioaga o Faleunono, lea o lo o telefoni o le Vainuu o lo o pito i luma, le sa e tasi mai Salafai, tolotolo o Tamauli mai le afioaga o Salelologa, ia faapea foi le sa o le malu o Samoa o lo o aloina e leoleo ma le Ofisa o Tinei Mu, na o lo o taumafai mai le tulaga tolu, le tausala o le Vasaloloa mai i Salua Manono, ia faapea foi le Litorina mai Toamoa ma le Apia Maroon ma le afioaga o Apia. Se vaaiga atu na uta le faafeagaiga taumafai mai le tulaga lua, a o le matua faatumulia o le toatele uma ia o lo o i ai nei. Faatumulia le taligalu i lo tatou atunuu, ia tapuaia le tuuga fautasi ua leva foi na faatalitali i ai le mamalu o le tatou atunuu. Ia o lo o faapena lava ia ona agai atu ia le telefoni o le Vainuu ua agai atu i le tini i le afiafi nei. Tulaga lua le tolotolo o Tamauli. O le tua o le tuuga lenei mau ia o lo o faapitoa le tuuga lenei Mo ia foelaau. Mo foelaau, foefoa Samoa. Ia ae o le aso Lulu, ia o le a toe tuu ai foi le tele o fautasi nei faaaoga ai le foe sipuni. Lea ua faaigoaina o le foe sipuni. Ia o le aso Lulu la e faapitoa mo le tuuga lena. Ia o le tele lava o fautasi nei e toe o uma ai foi mau i le tuuga lena. Ioe. Fautasi uma nei e toe o foi toe tuu le aso Lulu i le tatou foe sipuni. A o le afiafi lenei, ia o le foe laau lea o lo o tutuu ai ia fautasi nei e ono. Masalo lea o toe mamao lava tini le tuuga mau i le matau atu i luga nei. Ia, Tilotilo atu ua agai lava. atu i le tini, ia le Telefoni o le Vainuu ma le patipati mai ma le maimoa mai o le toatele. Talofa e, masalo Magogo uma lea ua le o e faatali ni pasi e foi ai Magogo. A o lea e tapuai mai, ia le telefoni o le Vainuu lea o lo o vilivili mai pea i le pito i luma, a o lo o tulituli mai pea le tulaga lua o lo o taumafai mai ai le tolotolo o Tamauli. A o le masalo lea ua faasolo lava ina tini le tuuga i le taumafai mai a le O le Ia la ua tini le tuuga, ua tini, ua tini ia le telefoni o le Vainuu mai Faleumanono, le mua o le foe laau, foe Samoa 2026, 64 tausaga o le tutoatasi o Samoa, ia ae toe suipi loa ia Faleumagogo ma le telefoni o le Vainuu. Ia, malo lava i lo tatou atunuu tapuai mai, ia a o tatou i ai le tuuga lenei afiafi, o lea foi ua tini mai ia le sa o le motu tele i Salafai, ia le tolotolo o Tamauli i le vaega tonu e tini ai le tuuga i le afiafi nei. Malo tapuai Samoa, ia o lea ua taunuu ma le manuia. Ae se i talitali atu isi sa la ua le iloa atu lava i tua i o ia sa e fa ia e le i taunuu mai. Ia, masalo lea o lo o taumafai atu lava i ai. Ae o lo o fai si mamao i tua o sa la o lo o taumafai mai ai. O le sa la o leoleo, le malu o Samoa, ia o le tausala o le Vasaloloa, o le Apia Maroon ma le Litorina mai Toamua. Ia la o lo o taumafai atu pea i ai. Ae se i fai foi ona pue mai lalo le drone lea se i ou kiekie atu ai se i ou alu atu e faasalalau mai e faafetaui po o kai. Ia le vaimoaga lena le toatele foi o le atunuu. Ia, ia ua se i taumafai atu agai i le telefoni o le Vainuu pe maua se tala foi ma Leiataua. Ia, i le tulaga foi sa i ai le taumafaiga e pei ona molimauina, aemaise foi o le tapuaiga a Aiga i le Tai, le afioaga o Faleumanono, ia lea ua ae manuia faiva, ia o Leiataua ma le telefoni o le Vainuu, o tulaga muamua, ia o tuuga fautasi o le foe laau o lenei tausaga 2026. Ia, la, la, ia. La, e taumafai mai pea ia isi sa. La ua vaavaai atu foi ua le o toe mamao e taunuu mai le sa la o leoleo, le malu o Samoa. Ia sosoo atu ai i tua ia ma sa la o le afioaga o Apia, ia faapea foi ma le afioaga o Toamua, ia ma le afioaga o Salua i Manono. Ou te iloa mai mau se sa lea o le malu o Samoa pe ana faapea e lava le malosi. Ae na manaia lava lana taumafaiga e oo mai lava i gatai o Puipaa faasolo mai Toamua, o la e tausini oo mai lava i le tulaga lua ma le tulaga tolu. Ia, a ua le mafai ona fai si malosi i tele o sa ia e lua, lea ua tini mai le tuuga. Tulaga tolu lea ua seesee mai ai ia le malu o Samoa, kapeteni mai ai Asuao Tiunia Vaalotu, ia ma le tulaga fa, foliga mai ua palasi atu i tua le sa lea o Salua Manono, le tausala o le Vasaloloa, ia ae foliga mai o le sa lea o le Litorina mai Toamua pe a, lea o lo lea o lo sau nei i le tulaga fa. Ia, taunuu mai le sa lea o sa, le malu o Samoa. E pei ona maimoa mai ai, lea ua tini mai le tuuga e le malu o Samoa. Ia, e pau la lea o le auvaa e tau fai si lavapoa alii mau. O le vaa lea o leoleo. A o le tele o auvaa pei se aoga sa la ku ke lo. Fai atu i le malolosi pe a fua i ai a. Ia, lea la ua taunuu mai i le tulaga fa o le Litorina mai Toamua. A tulaga lima, ia o lo o taumafai mai ai, o lo o sue mai ai sa la e lua o le tausala o le Vasaloloa, ia ma le Apia Maroon, tulaga lima ma le tulaga ono. Tulaga tolu o le malu o Samoa, tulaga fa o Litorina mai Toamua. Tulaga lima, ia o lo o sue mai ai le tausala o le Vasaloloa mai Salua e Manono ma le Apia Maroon mai Apia, ia le tulaga lima ma le tulaga ono. Mai ua foi le tuuga alii mau i lenei tausaga. Ioe, manaia le tuuga, se tuuga matagofie. Ia. A o le ala e foliga mai le tulaga lima lea ua taumafai mai ai le sa lea o Salua Manono, le tausala o le Vasaloloa. Masalo le sa puupuu lea o le tuuga, le tausala o le Vasaloloa lea ua tini mai. Ia ona tini mai loa lea i le tulaga ono, ia le Apia Maroon i le tulaga ono, ia o le tuuga. Ia manatu o lea ua taunuu manuia mai uma i le tini ia tuuga uma, ia vaa uma o le tuuga, pautasi e ono. Ia, lea la o lo o Maimoa mai o lo o taumafai atu se avanoa e talatalanoa atu ai le kapiteni o le telefoni o le Vainuu. Ia, o le toatele na o vaa matamata ia o lo o faalavelave solo i luga o le tuuga, i luga o le le gataifale o Apia, ia, ma faigata ai ona maua atu se avanoa i Fautasi. Ia i le telefoni o le Vainuu mai le afioaga o Faleu Manono, Kapiteni Malo Leiataua. Leiataua Jerry Brunt. Leiataua o le a le metotia lea e fai ai lou vaa lea ua mai le amataga na motu mai ai lea lava ua tini o i luma pea le telefoni o le Vainuu. Faafetai, faafetai Samoa mo le tapuaiga, faafetai le Silisili Ese mo le malosi tuuina mai le auvaa. Ia, e leai lava se isi mea e o ma le faamaoni koleniga, ia, ma le tuu i le Alii ina ia faatasi mai lona agaga i le faamoemoe. Ia, lea ua tini taunuu, viia le Alii. E i ai taimi foi lea na ka vaai atu ai, e i ai taimi pei na tau toe tasui ai au taga ma pei malolo lau vaa. Fia ape foi lea sa faaaoga e fai ma sue mai ai lou tulaga lea na tumau ai lava mai le amataga. Ia, faafetai. Ke iloa a tau atu ia le tele o ape foe fou lea ua i ai a le telefoni o le Vainuu o le a maua uma foi a le isi vaega. Ia, ae a tou tagataga ai, e tau lava na i le taimi e faamanava ai ia le auvaa. Ia, pei o tulaga na, tau ai i ai le ape foe masani lava o le tulivaa, lea ua iloa uma le tulivaa lua. Ia, ae i ai ma nai mea foi ia e fafao i ai i totonu, ia toe tuu mai manavanava, pei o le Taua, o le a se upu mo le tapuaiga a Palauli Manono ma Aiga i le Tai? Faafetai, faafetai mo le tapuaiga mana o lea e faatali mai si o matou afioaga aemaise le itumalo ma aufaigaluega paia foi a le Alii i le mea o lo o matou api ai. Ia, o le agaga o le faafetai ona o le lagolago ma le tapuaiga mau a si o matou itumalo aemaise o le nuu. Pe tauva le telefoni i le tuga o le Aso Lulu. O le tulaga lava lea, o lea ua talia le matou matou tatalo, e matou te tuu pea ma uso foi o lo o i ai latou foe sipuni, ia ae o foe lava ia o le a matou faaaogaina i le Aso Lulu. Malo. Ia, o lena ua faafofoga Samoa, ia le tofa Kalo la o lo o fesoasoani mai i le ia, i le lafo e uli, ia, o le afioaga o Manono, Salua Manono, ia le siamupini o Tugafagu 2026 i Foelaau, ia mo toe sauni le foe toe tauva i le Aso Lulu, i le foe lava lea, i le Aso Lulu o le vaiaso nei. Ia, o se faasalalauga la, malo Kalo, la sau kalani Kalo, se i fai mai sau faamatalaga o faafofoga mai si o tatou nuu. Momoli lava le agaga faafetai i le tapuaiga a le Atua sa faapea foi le tapuaiga o itupa e pae fia. Lau tapuaiga Fuki, malu ia Sa Mutimuti ma le matua, sao le ia Taua ma Manono, malo tapuai. Tapuaiga a le aufaigaluega o lo o nonomanu ma le tapuaiga i lenei aso, tapuaiga a lou itumalo Aiga i le Tai, malo tapuai i le aso, faafetai. Ia, lena ua faafofoga mai ia Talo, ia faapea foi le susuga i le Taua Jerry Brunt, le kapiteni o le siampini o lenei tausaga i foe Samoa, le ia Taua le Sa Jerry Brunt. Ia manuia ou faiva tatou toe feiloai. Ia o se faasalalauga lena e pei ona maimoa mai lo tatou atunuu i ituga fautasi o lenei tausaga, ia ma le siampini e pei ona i ai.